Oh yeah! Di ta siya papansinon. Ignore ka sa akin. Ignore ka sa akin, ignore ka sa akin, ignore ka sa akin, ignore ka sa akin. Let's go. お前はもう死んでいる。 Di. Aking prinsesa. Naman, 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 naman. Di. Wala pa. Di pa. Wala pa nga yun. Oh no! Hoy, madya na kada man kita sentro. Bakal pa kitang ano, laptop. Saan ba kita nakakabakal? Oh my God! Kakabakal. A few moments later. On the way sa sentro ako, mabakal charger. Ay, niton. Si ano? Wait a minute. Who are you? Yeah. Si nga ito? Si ano? Si Goku? Ha? On the way sentro. Alright. Initon. Dahil lang On the way sentro kami. On the way akong sentro to. Mabakal nga ning charger. Yaon sabi ko. Aratsa na lang. Pag yaon na sa sentro. Pag yaon na ako sa sentro. Bye-bye. Kami sa sentro. Bye-bye. Huli ni kapo niyang init. Ay, nito sa Pilipinas. Huli ni kapo niya. Mabaan na, Diyos ko. Yawang init yan. Mainiton. Mainiton baga. Ay, siya man to. Isa yan, di ko na yan bistado. Solo man lang ko nagpasentro, isa man daw to. Taga saan ka, te? Bata mo ko, boy. Ah, bata ta ka. Emotional damage! Uy, taga saan ka? Libmanan! Toot, toot. Kaya ako kahit di nagbibideo ako, hindi. Taga iba, taga. Kasi kaiba mo. Uy, pipilan mo na. Ay, mainitan. Ay. Di ko man yan bistado, kapay garo yan sa sentro. Garo na bagay bayawak. Ikaw, garo kang kalusog. Garo na nakakapay. ako sa dito ba? Dito na tayo. Dito na po tayo. Hey! Naman kita, bebe, sa may mga ano. Man, dito po, dito po, bebe. Can you find something like dun sa ID, bebe? Sa ID. Magtaram ka. Bebe, sa ID. Wait lang po. ID. And then, Ribbon? Ha? Kani? Di. Tuma kani. Pero pumili. Gusto ka niya. Di, huwag mo mag-aaral ka, papalitan nila. Di! Pero gusto. Pwede ka ibang color. Any or any. Di, any, any. Ano ba kan sa'yo? Di. Yan na lang. Magayon. Yan na lang, bebe. Oh. Yan na lang. Magsiram ka ng iyo, dai. Bebe. Iyan na lang na, bebe, ang babakal ko sa'yo, ha? Tapos, any man sa ko. Orange. Orange. Bebe, yun na lang. May saro kita. Sa imo nin sa death, sa imo. Kapay na. Magpili ka nga ni, di wala. Sabi, black na lang. Ako na lang mapili ko. May iba ko ako yung ito. Pero na, okay na na. A few moments later. Di ka makakan. Masabi ka lang iyo dai. Kaner a chicken. Di! Ano? Ako na lang. Yung bisarap mo, sa'yo mo nag-sarap ko. Oy! Naman natin sa buo. Ito ba yung sigaw talaga? Okay. Vanilla chicken. Tama. Mapanaw ko to. Eh. Oo. Oo, sabi ko. Ito. Wala pa, hindi ka nagingilot na nailing ko sa bago. Pala. Ay, kala mo na. Nailing takawan. Agay, di na lang, ta di ko na kaya, di ko na kaya tiuson. Pag Gusto ko. Di ko kaya kain tiuson na eh. Pero chicken ang panira. Joke lang! Patuloy, patuloy, patuloy. Para sinabi ko lang para magbigay ka. Aram mo, sa chicken ang kalayahan. Lol, lol. Bye-bye. Di na lang. Let's go.